Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni thilsoh ho chu ihetsoh kei diu ahin, tuni 24 April 2026 ahitan. Tuni a Ukhrul langa Tangkhul ho le Meitei ho kigomkhom uva, Molham kho jingkah matah a ahin um uva, ahin kapna chungchang ho chu ihetsoh kei u ahin. Hiche chungchang a hi ei nam sunga jong milham ho ijat ham khat jong akitongkhan, chule i volunteer ho jong mi nin eina molimsan uve ti ho jong hi mu ahin, amaho langa hi khatseh amolim e ti hi akihen ahinla, ginchat umtah thulhut dan dungjuia chu, thulhut kimu dungjuia chu, mi ni khela tamjo hi amaho jong thi dinga hi ginmo ahi ti ahin, nam sepai hon aganungdel uvin, hitia chu aumna ho changei ho jong hi agahalhah peh uve ti ho jong mu ahin, Tangkhul ho hin eina attack nau, eina attempt na ho hi sot ahitan, ahung kipatna jong hi masanga patna in seitauvin, Tangkhul ho hi India gamsunga cheng Tangkhul ho sanga hi Burma gamsunga cheng Tangkhul ho hin pan ahala u ahi, Eastern Flank ho, hiche ho hin pan ahala u ahi. Ajeh chu amaho hi Burma gamsunga um u ahin, Burma gamsunga hi junta ho toh kitho a, Meitei toh kitho a, hitia chu pan alah jing lai uva hi PDF ho toh KNA B ho hi, eiho Kuki chate nam sepai ho hi kithokhom uva hitia chu attack abol jiuva ahile, achaichaina a hi amaho akikhin u le, apanna ding um talouva, ningcha khetna ahung pan uva ahile, hichea chu Tangkhul le Meitei jong hi hung pangkhom kha ahiuve. Hiche ho se chun avet uva ahile India gamsunga jong, Manipur gamsunga hitia chu Kuki chate toh Meitei ho akiboiyin, Tangkhul ho toh jong akiboi uve ti hi ahet jiji uva ahile, amaho hiche langa hoitah a pangkhom ahi jeh uva chu hiche ho se hung potdoh uva, Tangkhul ho hi i ati le akisuthou thei in, ahiloule Meitei ho hin Kuki chate toh akiboina ho hi ichan geiya pan alah thei diu ham, hiche langa Burma langa genthei hahsatna ithohna ho hi hiche langa phu laute ti tobang type ma hi ahin bol u ahin, tunia jong chu akhonei ho mi ijat ham khat toh kihouvin, akhokom ho jong akicontact in, amahon jong aseinauva chu ahile Meitei pao jong tampi akija e ti ahin, akhuti ahile chun amaho Tangkhul ho hi alangkhat a chu khokhat le khokhat jeng jong hi ahamu kibang lou ahin, kiheto lou ahin, ahinla Ukhrul pao atiu khat nu common language khat anei uvin. Hiche khu ajah louva ahile chun Meitei toh kihou thei uva ahile chun Meitei ho jong confirm ahi, ajao ding chu confirm ahi ti pa hi ahin, hiche chu eiho paova, eiho sen iga het theina diuva iga sei u ahin, Molham kho chu attack ana kibol in jingkah matah in, akhonei ho seidan a chu ahile mi 400 500 nahin um a, khatcha jong sohcha lou ding, in khatcha jong sohcha lou ding, ami jong khatcha sohcha lou ding hela hi aum u ahin, ahinla amaisan jeh uva chu milham ho chu khuti tah a athi amang jong ana um behseh lou, aginchat sanga Pathen in eiven uva, hitia chu amahon akiginchat bang uva ana boldoh jou lou dan a hi thulhut mu ahi ti chu iga het theina diuva iphon u ahin, chule tu jingkah langa chu Tangkhul ho le Meitei hon hiche tobang tohgon nei ding agotna chung uva hi narrative chom khat ahin bol uvin, mipi mindset hi divert ahin bol u chu, mipi ho hi lhepna ahin bol u chu, ahin lhep mo hi chu, ahin lhep mo chu iti ahin lhep uvam tile, hichea video ho hi PDF ho, amaho le amaho hitia na thilbol ho pa chu video ana kapdoh uva, amaho le amaho gihna ana kibolnau ahilouva ahile ana training na ho pa chu hiche video chu alahdoh uva, amaho paova, Tangkhul paova thu sei uva, abana Meitei paova ahin sei uva, hiche Kuki chate hi ti kholena, ti kasoma, hitia Tangkhul cha ana that ho loi chu hiche ho loi hi ahi tia hi ngohna ihin bol masat u chu, ngohna ihin bol masat uva, hiche ahin sodoh jou uva chu, Mulham chu attack abol pei u chu. Ahile hichea chu ipi avetsah ham ti ahile chun Tangkhul ho hin amipi hon hiche tobanga hi Kuki chate khu attack direct a ga kibol hen lang le, amaho jengin jong ichan ham khat, amaho le amaho kikah a jong kioimona aum thei ding jeh a chu, hiche ho aum thei louna dinga chu, amaho mi ni ti kasoma ana kithat, mi ni ti kasoma ana kithat te ho, hiche that ho loi chu ahi. Amaho phuba lah theina ding tia chu amipi hi ana lhep kit uva ahita chu. Ajat jat lim jat chom chom hi ana kapdoh uva. Hiche KNA B ho ahi, tia hi ngohna ahin bol uva, video ahin sem uva. Hichea kona chu eiho attack ahin bol pat kit u chu. Ajeh chu tu le tu a hi amaho kikah a jong hi, NSCN ho kikah a jong hi, Eastern Flank ho le IM ho kikah a jong hi, akitoh poi ti chu ihet soh kei u ahi. Hiche tobanga hi, amaho narrative mihem, amaho miho hi brainwash abol uva. Hita chu amaho hi mipin akithopi theina ding. Thil kiti hi sepai hihen, ahilouva ahile, thingnoi hihen, mipin atosot louva ahile chun, amaho thalchoi hihen, ahilouva ahile, agam anam a dinga thalchoi hijongle, amipin atosot lou tengle chun, kilhasam ahi ti hi ahet u hi chu. Hijeh a chu mipin atosot theina dinga chu, hiche tobang narrative ho, mi lunggel ho hi divert abol uva, hiche tobanga hi abol uva, abana chu eiho khu attack ahin bol u ahin, hiche eiho khu tilen Kuki khu attack ahin bolna chung uva, ahilouleh hiche tobang lim ahin thethangna chung uva jong KNA B hon phatetah a hichea hi clarification ahin bol uve. Hiche KNA B hon aseinauva chu ahile hiche tobanga Tangkhul hon KNA B ahiuve tia, ahilouleh ti kholen, ti kasoma mi that ahiuve tia ngohna abol uva, Tangkhul hon hiche tobanga KNA B ho ngohna abol pau hi thudih ahipoi. Hiche tobang video hi, jou le nal a kisem ahibouve tia jong hi, clarification ahin bol tau chu KNA B hon na. Ahin bol jou uva chu amaho langa hiche Mulham attack ahin bol jou uva jong hi amaho langa hichepa hi thi kit chu. Hichepa hi thi, mi khat thi e tia hi asei u. Aban le eiho langa Bungpi Ihang Defence Committee a kona condolence message kimu dan dungjuia chu ahile, tuni Mulham village attack kibolna a Tangkhul militants hon kho attack ahin bolnauva hi, Tahchapa Letlal Sitlhou, Alliance James Kuki ti ahin, aban le khat hi ahile, Tahchapa Paominlun Haolai, alias Hitler Kuki tia kihe, amani jong hi tuni attack kibolna a chu ana molem lhon e ti hi ahin, hijeh chun lunghempina message, condolence message jong hichea hi, Bungpi Ihang Defence Committee hon jong alunghempina thu ho jong phondohna ahin bol uve ti chu mipin iga het theina diuva iphon u ahin, tuni chan geiya Kuki chate ilunggel u ikhel thei nailouva, pan ilah thei nailouva ahile vang chu akichai mong ihitauve. Ajeh chu hiche tobang ahung lhun ding hi masanga pat a ana kihe a, khotina hi grouping bol u hitin, grouping ibol louva ahile, ikho ikho uva hi duty pou tin, hita chu volunteer kisem u hitin, ikho ivenga mi ahung e ahilouleh, koi tobang mipha mise ahung lut ding ham ti ho ihet theina diuva volunteer ho kisem u hitin, pang u hite ti jong hi ana kilhangsap jing ahin, ahinla ina asah lou jeh uva, tunia jong chu athilbol dan u chu ivet na ahile Mulham kho chu khuti tah a kho lentah jong ahipon, kho neocha ahibouvin. Hiche hi chu mi 300 400 Meitei le Tangkhul ho kitho a, aum uva. Jingkah khovah chipchap ma kona chu abol pat u ahitan. Hiche abol uva jong chu ahin kap pat uva jong chu mi phatetah a attack kibol hihen lang, Phatetah a ngamtah a kibol hen lang le koimacha sohcha ding jong umlou. A in ho jong chu aboncha nomtah a halchai jeng thei u ahin, ahinla hiche Pathen in eiven jal a chu amahon jong alungdei banga bol thei pouvin, thal amoh lhauvin, in khat le ni ahal uvin, ahinla alungdei banga na atoh theilou phat uva chu eiho langa khenkhat in jong lethuhna ahin bol ahile ana kitongkha a thi loi jong um a, hita chu ana jamdoh kit uva kihinso ahin, hihi an lang hile tunia Mulham kho chu eiho dinga chu Black Day hung hi kit jeng ding ahin, hijeh chun kanam mite ho sei u hi ngai u hitin, tu le tu a hi igamsung inamsung boina ho hi boundary jeh a kiboi ahi, gam jeh a kiboi ahi, Kuki ihi jeh uva kiboi ahi. Hijeh chun ahithei ahile pankhom le lungkhat thakhat a dinkhomna ding pa hi ingaito khoh u angai tai. Masang banga ahitai, ingainep maimai uva ahile ihung genthei diu ahi. Tua jong hi Ukhrul District hihen, Kamjong District hihen, Kangpokpi District hihen, hoilai district hijongle Kuki chate i safe nau um nailou ahi. Phatetah a hiche lai mun a safe pen hi ti ding mong mong hi umlou ahi. Hiche gasei dinga chu Tengnoupal lang jong hi hung boi nalai ding ahi. Hiche lang chan gei khu ahin tohkhah ding ahin, aban le Kamjong District lang chan gei a khu ahin tohkhah ding, Pherzawl ti lang ho jong khu ahin tohkhah ding. Churachandpur jong a safe pen iti mai thei uvin, Churachandpur hi ahung boi ni ni le Kuki chate dinga aboi ni pen hung hi ding ahi. Hiche ihet u angai. Tua jong hi UNC in jong meeting kouna ahin nei in, emergency tah a meeting kou ding, toukhom ding, hita chu kihoukhom ding ti hi tunia jong hi amahon tohgon anei u hin, pung 11 lah a chu meeting kou, akou ahin, hiche akouna uva hi ipi thu ahin sei diu ham, ahiloule gal ahin phondoh kit diu ham, gal ahin phondoh kit uva ahile chun Kuki chate kum thum jen gal ana nei a, kum thum sunga kigong man lou te, tunia Tangkhul hon lhakhat lhani kah a ikiboi sung uva, ichan ham khat eile khal tau. Hiche ho hin gal ahin phonkhum uva ahile chun, eihin phonkhum uva ahile, ichung u hi a double a hung gih ding ahi ti pa hi ihet u angaiyin, ikigin phat u ahitai. Tu le tu a hi, hiti kha ti ti a, nang le kei ki oimo phat ahipon, nam sepai oimo phat ahipon, volunteer oimo phat ahipon, agangthei pen a milham in jong pan ilah uva, nam sepai in jong pan ilah uva, political leader hon jong phatetah a pan ilah phat u ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Abana chu Kuki Inpi in jong, janhi langa jong chu meeting ana kouvin, 23 April 2026 a jong chu meeting, emergency meeting ana kou ahin. Gamsung thu le la seikhom louva khoh tai tia ana seikhom ahin, ahinla eiho hin, hiche tobang meeting kouna ibol teng ule, meeting kouna bou ibol uvin. Ahinla, itobang thulhuhna um ham ti pa hi, kinungjah kit ji talou ahin. Tua jong hi, hiche vai gah ve leu chun tunia emergency meeting kouna ti ahi kit in. Hiche meeting kikou kitna a jong hi ahung lhung ding, jing nikho teng le toukhomna um kit ding. Hiche Saturday jing nikho le KIC Complex Tuibong a pung 11 le kihoukhomna um ding. Igamsung thu akhoh tah jeh a, iti lang panga kivaihop ding ham ti hi koukhomna ahin nei kit u ahin. Ahinla eiho namsung hi kasei be nom khat chu ahile, eiho hin political demand a dinga KZC itung uve ti ahi. Ahile, political demand ho hi igam inam issue iboina ho uva hi jaolou ham? Na, hiche chu ajaolou ahile political demand chu hoilai a lhing thei ham? Na, tuni chan geiya genthei hahsatna itoh uva, ahile political demand kibol a KZC Kuki chate a dinga kiloikhomna lah a jong, kiloikhomna lenpen dinga itun ham? Tuni chan geiya imacha igam inam kihuhbitna ding la asei pouvin, political demand, political langa toh kisai bouva keihon vai kahop mo hi tile, nam mipi thi chai kei teng la, hoilai thuphalou a kisei dih dih jin, hoilai a chu na mipi na jat chanpi a umlou teng le chun political demand nabol ding ham? Na mipi umlouva, nachangseh a chu demand nabol got u ham? Na, tunia Kuki Inpi in jong, aphat chenga meeting nakou uva, press statement nabol uva, inam sunga kiloikhomna khat natoh theilou khat min toh dinga tohgon ahin neile, demna nabol uva, tuni chan geiya Manipur bon sumang joulou uva, hoilai a Kuki len, ipi len natiu ham? KIM jong hi ahithei ahile dissolve bolna ding mipin kiphinna inei diu ahi. Hiche ahilouva ahile, tunia Kuki Inpi um jeh a organization ijat ham khat kitang hi chu, athengtah a sei dinga, tunia SoO ho um jeh a non-SoO hon atoh ding bang atoh theilou hi chu. Hiche tobang banga hi tunia Kuki Inpi jong CSO organization lah a blocker khat a pang hi chu. Mi sutang a pang, mi suboi a pang, inam sung suboi a pang. Tangkhul ho toh kiboi lai uva, amahon mi ni eimatpi uva, ithadohpi ta, eihon mi 20 val kimana, nomtah a kilhadoh ahi. Hiche tobang hi ivetna hile, tua jong hi emergency meeting ahin kou kit u jong hi chamna ahin sei kit diu ham? Na, ahiloule Tangkhul langa hung pang kit uva condemnation jat jat ahin bol uva, eiho lang ho ahin oimo kit diu ham ti jong sei theilou chu, ajeh chu amaho Manipur hi chu. Kuki Inpi Manipur ho, Kuki Inpi Kukiland ho jaolou ahi, kiti nom ahi. Hiche jeh a chu ahithei ahile, lamkai ho hin lunggel phatetah a gel ding, mipi dei banga lamkai chu lamkai ahin, mipi dei a vaihom chu lamkai ahipoi ti jong hi ihet u ngai ahi. Tua jong hi imasang uva hung lhung ding, 2027 a election hung ding jong hi mi khenkhat in sei u hen lang hile, tua hi KIM leader ho MLA a tung u hite ti loi jong i um nalai mai thei u chu. Na, aban le hiche political langa jong hi Congress join ding, BJP join ding, hiche party join ding, ajat jat isei mai thei u chu. Koima chan KNA, Kuki National Assembly ahilou vai le, ipi ga ti ta Kuki Alliance ti ha, hiche jong khu, KAP ti ha, hiche pa jong khu join thei hi chu, eiho a hi chu, chu ho khu. Alangkhat a chu tua hi hoitah a kihouto hen lang Kuki chaten, KNA phatetah a kitosot hen lang, KNA a politics phatetah a kisem hen lang, Assam a um hihen, Nagaland a um hihen, hoilai a hijongle party isem ahile, KNA tosot soh kei u hite, pangkhom soh kei leu hen, ipi bola, min ija lou de o. Min ija di chu la. Tunia Congress i join uva, BJP i join uva, ipi phatchompi uva, MLA 10 inei uva, igam inam a dinga ding ngam khatcha umlou. Ama insung kisem tupna dinga vaihom ngen kimu hi bou chu. Amaho kiven tup theina dinga thalchoi ngen kimu hi bou chu. Hijeh chun ahithei ahile tuchung mipi ikhahdoh u angai tai. Nam lamkai kahi tia, thingnoi lamkai a pang ho, MLA tetsah lou diu ahi. Akhuti lou vai le amaho kisong uva, amaho phatchomna dinga na in toh teng le, mipi ni ma kisei ngam lou ahi. Hiche jong hi ihet u angai ti hi kaphongdoh nom in, hiche tobanga hi eihon press statement ibol uva, condemnation ibol uva, PR a gal isat laise uva, ithi thi jeng leu ahi. Tua hi PR bol phat ahi tapon, anop nop media in seitante, anop nop adei dei phong tauvinte, ahinla. Eihon inam sung uva, record phatetah a ikikoi uva, eiho khat le khat ikilungto uva, igam ho ikihuhdoh uva, ipankhom uva ahile chun, hiche chu eiho dinga sohchatna ahin, khuti louva tuni chan geiya, min thal kichoi a, ikho hin attack hel ta a, hiche chunga eihon, tuni chan geiya, lekha ho pouva, PR a gal isat jing nalai diu va ahile chun, kanam mite ho iboi diu ahi. Hiche tobang PR soh a, condemnation bol ho hi, alel pan condemnation abol ji ahi. Mi hatlou pa chun demna abol ji ahi. Mi hat pa chun imacha koima adem ngai poi. Koima chan kiphinna anei ngai poi. Ihat lou teng le mi phinna condemnation kibol a, ihat lou teng le press statement kibol ahin, ihatna tha inei a, mi chunga ihung len tah tah teng le, achunga leng hon koima chan hichi tobang condemnation bol ngai lou ahi ti pa jong hi ihet u ngai ahi. Hichi tobang condemnation lekha iba bol lai seva hi eiho dinga kahat pouve, keiho mi lhasam kahiuve tia mi iga kiphon nau, mi koma ilhahsap nau, ihat lou nau, imitmo nau mi dang jat dang koma kiphongdoh ahi ti hi kaseidoh nomin, thu hi in sei sao jep leu hen, mi ngaida tampi in seidoh diu ahin. Lunghan jong aumin, pohnat jong aumin, igam inam dinmun hi ivet teng le, achang le, ithusei ding jong hi, ahi ding bang tah a kisei jou ji poi, akisei them ji poi, igenthei ihahsatna ho ivet teng le, lainat aume kanam mite ho. Pathen minin kanam mite ho kahin tem kit in. Tuni chan geiya ipan khom louva, idin khom louva ahile, Kuki kichai ding ihiuve. Tuni chan geiya Kuki pom thei louva, anop nop ma leng ho, leng tahen ahinla apom thei ho beh, phatetah in mi bel thei dingin ding u hitin, mi kingapna thei beh in panlau hitin, hileu hen, khonung le hichi anop nop ma jam le le huin asemna lang langa on ho chu phat khat le eiho ihat teng u le eiho ihin bel thotho ding ahi ti jong hi achaina a kaga sei thei hintin, tuni Kuki News in ve ahin ngai lho jouse, nachung cheh uvin kakipah in nabonchauvin Pathen minin khangdoh uvin lang, Pathen minin dingkhom u hite ti hi kahin tep nom nahiuve.